2020 aasta rets võib alata! Tere! Alustame klassikaga. Mitu klaverit on härmas? Viis! Ütleme, ma ei tea, ma ütlen 8, mis oli? Vähemalt üks, ma ütlen 4. Ja siis kokku 6, 6, meid on 6. 6 on õige vastus. Päris. Viis. Ma pole nagu aimu, okei. See on bro. Ma olen mingi 2 näinud. Ah, ei. 6. 6. 6. 69. 3. 5. 5. 6 on. Ei ole! Kuidas 6? On küll. Miks jätavad lennukid taevasse valged jäljed? Kas ma ropendada võin? Kuna... lennukitest tekivad pilved. Lennukid riipudest. Mingi... jäljed jätta. Tossu tuleb ja siis see mingi külmub ära kuidagi õhus äkki. Pilved? Nad jätavad pilvi enda järgi. Ehitavad pilvi. Jah. Nad on nii kiired. Nagu see on see... Ma pigem ei vasta, kui ma paistan rumal välja. Jobi? Heitegaasid. Ei, sest see lennukid teevad pilvi. Kes on Retsil teie kõige suurem konkurent? See on raske, sest meil ei ole. Okei. Ma ütlesin, et pigem A-klass. Pigem A-klass. A, kindlasti. Tegelikult see... Tegelikult see jääb vist suht maas, aga A-klass kindlasti. Ja A-klass mingi poeb või kõik. Ei, nad on väga tublid kõik. Kas nüüd te keegi? Ja me ise olemegi, et meid on suht võimatu võita. Sandra Pärn. Jah, Sandra Pärn. Sandra Pärn. Ma ei tea. A-klass. Meil ei ole konkurente. C-klass võidab nii kui retsi. Lõpetage kuulsad laulusõnad. Kui sa elad kümni elu? Ma ei tea. Ta lõpetab, ma ei oska lõpetada. Siis on elu, melu. Mis rõimub sõnaga elu? Melu. Melu. Lelu. Lelu. Keskust elu. Siis saab ole mingil elu. Siis see ei lansen. Siis sa vajad odensit. Tubli! Siis sa vajad odensit! Ja siis sa vajad odensit. Siis sa teed palju peale. Lõpetuseks. Mis tiks on? Ma saan teha. Sõike. Norm. Ei, hea norm. Väga, väga osvaid. Väga, väga mõnus. Härma. Härma tiks. Härma sauna. Mitsu.
Norm tiks, no. Tiks on tegelikult. Bobby Tim kesklinn. Meil on kekka praegu. Reisijad nädalakese eest.